Gampang memilih situ. Nah, buhannya, ini mie, mie-nya ini biasa ulun di sini ngarannya mie patemu. Mie bancir kah jar urang, mie nyemek kah? Ini mulai tahun 2000-an ulun ke sini rajin. Nih hanyar ja pulang nah ke sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batemuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel. Channelnya urang Banjar. Sore ini ulun handak membawa pian bejalanan ke Jalan S Parman pas basubarangan lawan pom bensin Pulau Lawat. Ulun handak membawa pian makan mie nyemek atau jar ulun biasa tuh mie bakuah, mie kuah. Nah, jadi ulun handak bawa pian bejalanan ke warung legend, salah satu warung legend dan hidden gem yang ada di kota Banjarmasin ya lo. Karena ini mungkin telindung dari pinggir jalan karena ada di dalam halaman sekolahan yang Kristen tuh nah. Nah, di situ ada warung mie Pak Temu. Nah, sidin ini berjualan sudah dari tahun 1975 dan sekarang yang berjualan ini adalah generasi kedua, anak tertua sidin. Nah, masuknya jalan sinilah kalau bermobil atau berkendaraan kawa. Kalau ulun masuknya jalan di higa kantor Panji Suparto dulu tuh nah. Nah, di sini karena ulun biasanya langganan di sini. Itu buhannya lah. Jadi ulun hari ini bawa pian ke sini berjalanan untuk merasakan dan menikmati mie kuah atau mie nyemeknya Pak Temu yang sangat legendaris. Di sini ada jua berjualan apa, lauk samping itu kayak kepala ayam, besanga, hati, dan lain-lain. Untuk menunya sendiri itu ada berupa nasi goreng, nasi sop, mie kuah itu tadi atau mie goreng lah, nah atau capcay. Nah, pian bisa mesan di sinilah, harga relatif sangat terjangkau, rasa. Pang tempat kaki lima, rasa bintang lima. Nah, kayak itu maksud ulun. Mohon maaf, mohon maaf ya, diralat sedikit. Ayolah, pian umpati tarus video ulun nih. Buat buhan pian yang belum subscribe, bisa subscribe mulai wayahini, like, comment, share, lawan jangan lupa picik tombol loncengnya biar pian tahu setiap ulun mengupload video hanyar. Lawan buhan pian jua lah, jangan kada ingat lah, sagan kakawalan pian nang mana garing itu didoakan atau kita doakan bersama mudahan cepat sembuh. Mudah-mudahan banyak rezekinya, dilancarakan, dimudahkan dalam berurusan apapun hajat pian seseberataan lah. Mudah-mudahan bulan ini bisa terkabul. Mudah-mudahan semuanya di dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Nah, pamannya mengipas lah. Ya, paman lagi mengipasi. Nya di sini pakai harang buhannya lah. Jadi, nah, itu pang nang ulun katuju tuh. Rasa jar orang bahasa apa lah? Bahasa Indonesia smoky, smoky jar. Jadi rasanya tuh nyaman banar, masaknya tuh bujur-bujur masak ke dalam wangi enak saja. Ayolah, umpat tarus video. Check it out. Oh, majabul. Ah, ulah. Merasa maka tahu. Merasa maka tahu. Nah, inilah, nah, yang langka tuh ini. Nang meolahnya Pak Temu tuh bertahan sampai berapa tahun dong? Mulai arwah abah, Bang? Papa tahun 75. Dari tahun 75 sampai sekarang. Sampai sekarang. Dulu di mana, Om, wadahnya? Dulu di Teluk Dalam. Oh, di Teluk Dalam. Mau belok ke Suaka Insan. Oh, di parak tower kah? Pas di higanya. Oh, situ kah? Sampai 90, 15 tahun situ. Oh, 15 tahun di situ, hanyar pindah ke? Pindah sini 90. Di parak pom bensin tuh? Ya, belum ada pom bensin. Oh, lagi belum ada pom bensin. Habis tuh hanyar? Di situ bergeser-geser buka pom bensin. Bergeser ke samping Arsila. Wah, ini jadi toko mainan. Oh, pernah di seberang situ kah? Berarti ulun tahunya ini pas di sini aja lah, pas rancak ke kantor aja lah. Tahun 2000. 2000-an. Ya. Iya, iya, iya. Sampai sekarang. Sampai sekarang lah. Bapak sampai 2010. 75 sampai 2025. Berapa tuh? 50. 50 tahun, setengah abad. Wah, setengah abad. Kok lawas kada melihat ibu ini, nah, lihat ya. Aku ngonten loh ini. Nah, ini ada capcay di sini. Capcay apa lagi? Nasi goreng, mie goreng. Apa lagi? Soto. Soto. Eh, soto ada kah? Ada. Wah, ada soto. Nah, buannya ini rasanya buannya sampai ke hati. Kawan tuh nah garing banget. Di mana siapa? Bowo. Hah, garing kah? Bah, tinggal tulang aja lagi. Maka aku ha, sebelum bulan puasa tuh betamu di Gampang manggil situ. Nah, buhannya ini mie, mie-nya ini biasa ulun di sini ngarannya mie patemu. Mie bancir kah jar urang, mie nyemek kah? Ini mulai tahun 2000-an ulun ke sini rajin. Nih hanyar ja pulang nah ke sini. Di sini ada mie, ada racikan intalu, suiran ayam, bawang goreng, daun sop. Nah, sini jua ada kepala ayam yang besanga. Tuh. Tuh, mama patinya kada tahu-tahu lagi dah, teh. Ya apa, Mak? Nah, nya kada kawa bepander lagi lo. Ini makan terus. Nah, kita cobai dulu lah. Kita udak dulu. Pedas. Ih, besambal. Padas kada? Lumayan. Lumayan. Dikit-dikit lah. Amang kada kuat padas. Kecap, lombok, oke, tomat. Kecap manis. Kecap manis. Harus banyak buhannya lah, ulun ketujunya manis. Lawan saus tomat. Oke. Kita aduk. Wuh, bakukus. Wah, nyaman banar nih baunya. Handak aku foto lawak aku belang. Asa kada nyaman lawan. Tapi, nah. Betul. Jadi termasuk itu loh dalam. Termasuk nang malang dari awal, mau awal jua. Tahun 75. Umur 75 itu berarti sekitar 4 tahun, 5 tahunan gitu. Iya. Tahun 80. Kan 10 tahun aku tuh. Nah, mulai rumah sampai ke Teluk Dalam menunjuk gerobak. Gerobak menuju hari. Sampai ke Setoi sana, mulai pulau lautnya. Tapi sunyi pang lah bahari lah, kada serami ini pang lah jalan lah. Maksudnya mobil-mobil itu nah kada padat kayak ini. Makanya ada salah tuh. Kuitan tuh. Kepala kukuriuk. Kada salah pang kuitan tuh milihnya pasti. Itu amanah tuh suruh menaruh. Amun sidin panjang umur, sidin kada ada raguan lagi. Handak duduk di belakang tuh nah. Nah, kayak biasa aja duduk kayak malam-malam tuh santai kan. Datang kekawanan sidin. Pandiran apa? Oh ya tutup tutup. Tapi kada tahu pang dulu. Nah, itu di belakang sidin melihat. Nah. Warung kada mengganti kalau pian lah. Ngaran jangan diganti-ganti warung. Titik temu. Wah, titik temu di sini tolak ke kawanan sidin bahari lah, kadang-kadang tuh ada ingat panan mah. Udah jam berapa? Jam 2, jam 1 kami. Udah jam 3. Ih, kami lagi malam lagi kekanakan mangan-mangannya naikan bulikan makanan sini belum tutup. Handak tutup aja kami sariki. Jangan sampai lapar. Setengah 4 hanya sampai ke rumah. Ada nang kalau waktu hanya. Sidin santai banar. Dulu tuh urang tuha tuh begawi santai, kawanan banyak kada bulik. Kawan ada. Kawan beruang raminya baru. Iya, makanya tadi warung malam. Kalau sekarang sore, sore sampai jam 9, jam 10 selesai. Kan jam berapa wahini tutup, Bang? Maksimal jam 11. Itu sudah habis kan ada. Kalau habis cepat jam 9, jam 9 tutup. Langsung bangun lah. Akan lain jam. Nah, makanya. Dulu tuh Porsinya sama, sama setiap hari. Ya. Kada betapa. Ini langsung tutup, isuk tambahi. Tetap rata kaya yang ada. Udah rata-rata kan lah. Rezeki sudah diatur. Ikam bari jatah sekian. Cukup kada? Sorry, kada ta-video, ada kawan. Itu nama sekelilingnya. Jangan apa. Habis buhannya lah. Nah. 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 Itu pati aja makan mana lah nanya habis. Tadi kada sampat ulun baulah video makannya lah. Setumat aja oleh ada kawan. Nah, jadi paksa ulun singkat aja, ulun handak madahkan aja. Warung Patemu ni pelangganannya luar biasa. Pas di Jalan S Parman, muka pom bensin Pulau Laut. Nah, tepatnya ada di sekolahan Kristen tuh. Tahu ai pian pastilah. Lo di situ kena ulun tampaiakan. Ulun masannya tadi mie ja berdua. Ada di sini capcay, nasi goreng, mie kuah. Itu aja. Masaknya di sini pakai arang. Jadi orang ketuju banar makan di sini. Dulu sebuting. Ini kita santai. Bahari tuh jam 3 subuh. Modal sabar aja. Makan apa tadi? Tahu. Tahu. Nah, parkir mobilnya di sini. Jadi masuk aja langsung ke pintu utama yang pagar tuh lah. Nah. Ini kuahnya dua, es tehnya tiga, peyenya tiga, kerupuk tadi. Nggih, supaya pian kuat, nggih, nggih, alhamdulillah. Supaya jangan tersasar kayak itu nah, nggih, nggih, masih. Nah, 1000-nya. Makasih lah. Oh, makasih lah. Langsung nah. Nggih, nggih. Assalamualaikum. Nah, itu tadi buhannya lah. Warung makan mie Patemu yang ada di Jalan S Parman, tepatnya di subarangan pom bensinnya Pulau Laut. Ayolah, terima kasih pian udah maumpati ulun. Amun pian handak merasai, langsung aja ke sini. Inya buka dari sore sampai malam jam 11. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.